Nuko bimeze. Ariko kundi ruhande, uwitwa Robert Lewandowski, ikinyamakuru nuvuga ngo ikinyamakuru cegereye ino kipe ya FC Barcelona, benshi bazi ku kinyamakuru cyitwa Sport, cyamaze kugaragaza kivuga yuko witwa ndavuga nzi ku izina rya Robert Lewandowski, ivyo kongeza amasezerano mu gihe amasezerano yiwe azonarangira 2026 mu kwezi kwa gatandatu, ngo muri ekipe FC Barcelona Robert Lewandowski ngo ntabwo baza kumwongera amasezerano, ngo ahubwo baraza kuba bamureka arondere indi ekipe ashaka kujamwo. Mbega Houston, witwa Robert Lewandowski ko bariko karyo gushobora kuba twumva ko yosohoka ntibamwongeze amasezerano, abakinnyi baza kuba bahari baza kuba bamufasha gushobora gushika nuvuga ngo hatandukanye, canke tuvuge ngo Barcelona yoba yihuse kurekura uwitwa Robert Lewandowski kutamwongeza amasezerano? Robert Lewandowski, umusaza w'imyaka 37 hariya, asa n'uriko aragenda mu zabukuru, asa n'uriko arasaza. Imyaka 37, yasigaje imyaka igera kuri 3 kugira ngo ejo ashobore kwisanga mu myaka 40. N'ubushobozi novuga butaba bukimurekurira gushobora gufasha umugwi wa FC Barcelona, ngo kugira ngo ashobore FC Barcelona yizere gutwara ibikombe. Ivyizere muri Robert Lewandowski ni ikintu kiba kigoye cyane. Nuno munsi hageze ku myaka 37, biragoye cyane ko FC Barcelona yo kwizera muri Robert Lewandowski wenyene ngo bashobora gutwara ibikombe bifashishije no mutama Robert Lewandowski. Ni ikintu kigoye gose muri FC Barcelona. Ico ni kimwe kimaze kuba kinatwereka yuko Robert Lewandowski uno munsi kanatsinda yamaze no gutangwa kwigirira imvune. Uno munsi Robert Lewandowski biragoye ko ashobora kumara saison atagize imvune zigera muri 3 canke 4 hariya. Ikindi naco, Robert Lewandowski uno munsi n'imikinire yiwe iragaragara yuko isa niyagabanutse bivanye n'iki, n'urugero rw'imyaka uno munsi ariko arajamwo, ariko aranasaza, ariko arakura hariya. Ni ibintu rero bitwereka yuko ntagifise bwa bushobozi bwo gushobora guheka umugwi nka FC Barcelona ngo kugira ngo ushobore gutwara ibikombe bifashije Robert Lewandowski. Ico ni ikintu kigoye cyane muri FC Barcelona. Rero mba numva rero kandi ko vyoroshe kuri FC Barcelona kumva yuko yoza no kurangiza amasezerano yiwe y'uno mugabo Robert Lewandowski muri 2026, ata mugambi bafise ko ushobora kumwongeza amasezerano, kuko bamaze kuba banamubonamwo ko ata bushobozi agifise bwo gushobora guhekura umugwi wa FC Barcelona, nta bushobozi agifise bwo kumva yuko umugwi wa FC Barcelona bokwizera muri Lewandowski kugira bashobore gutwara ibikombe. Ahubwo hageze yaho FC Barcelona yoja kurondera ahandi, yoja kurondera ubushobozi mu bandi bakinyi kanaka. Uriko numva uno munsi Robert Lewandowski, ego nivyo aragwaye, kumbure afise ikibazo c'imvune, ataramera neza, ataraba fit 100% kugira ngo bashobore gutangura kuba banamukinisha ya minota yiwe 90. Ariko nubwo yoba ameze neza, biragoye cyane ko uno munsi urukino rworangira udahaye umwanya na mutoya umukinyi Ferran Torres, utagiye kuba unamusubiriza. Uriko uranyumva? Ivyo rero ni ibintu bitwereka yuko Robert Lewandowski carrière yiwe isa n'iri ku musozo. Ahubwo hageze yaho no mutama yofata amahirwe yo kuja kurondera guca agafaranga mu Barabu gusumba yuko yoguma ku mugabane abona, kuko ku mugabane abona uno munsi nta bushobozi agifise bwo gushobora guheka umugwi kugira ngo ahuye ibikombe. Muri Barcelona, gutakaza Robert Lewandowski nibaza yuko ni ciyumviro kicumvikana cyane. Iyo uravye Lewandowski ariko arakina muri Barca, uramwihweza ukavuga uti wari umukinyi mwiza, mugabo hari ahantu uri kurava vraiment. Ishaje nibagwe. Ishaje basireke no kubagwa, mugabo ikugwe hagati y'udusuguru duto duto, ntiduhave tuguma tuyihonyora. Mutore gato gato cyane amatubananya nuvuga ngo sujet yacu nuvuga ngo ya Robert Lewandowski. Ati rero yeah. Robert Lewandowski vraiment, iyo umuravye mu kibuga uravuga ngo wari umukinyi mwiza, mugabo n'ubundi ukagaruka ukavuga ngo bro, biriko birasa n'ibigomba guhera kuri wewe, biriko birasa n'ibihera vraiment, uriko uratera uva muri style de jeu z'abakinyi bo ku rwego rwo hejuru. Uyu munsi Barcelona bashobora gukina, ukaraba match bakinye bikarangira Lewandowski abujije nk'uburyo nka butanu canke bune bwo gutsinda igitsindo, bakinjiza Ferran Torres uburyo bubiri akabubyaza umusaruro agatsinda igitsindo. Mugabo kandi je ku bwanje ntigera nkuramwo umugabo witwa Lewandowski mu bakinyi Barcelona bakeneye, kubera ko hari igihe naco uyu mugabo atabara muri za nkino Ferran Torres adashobora kwitoramo. Afise uburambe. Ni umukinnyi mwiza, ni umukinnyi novuga ngo wa kahise, afise kahise keza, ashobora kumara inkino amasezerano atanu, atandatu, atsinda ibitsindo bigera kuri 50, 40, mu bakinnyi bahushije na Ballon d'Or ya 2021. Ariko nubwo benshi bagiye baridoga uku n'ukundi gutandukanye, ni vyiza ko ari umukinnyi yabaye mwiza, kandi ndetse no kugeza aka kanya n'umwe mu bakinnyi bavuga ngo bashobora gutanga vyiza bishoboka. Mugabo uri club nka Barcelona, ubizi neza ngo nzogwana kuva kuri match ya mbere kugeza kuri match ya nyuma kugira ngo ntware igikombe, ari igikombe ca Liga ndetse n'ibindi bikombe bigiye bitandukanye nkinira. Birumvikana ngo utegerezwa kwiyumvira: eske mbega umukinnyi ari fit yo kuza kunkinira azoba nde? Muri Pologne, Lewandowski yavuze ijoro rya kera, avuga amajambo atandukanye, aravuga ngo uyu munsi muri Pologne nakinye ibintu bitandukanye n'ibyo nahora nkina muri Barcelona. Ati kubera ko nakinye urukino niyuguruye, nje imbere nkasatira, nkagaruka inyuma kandi nkanazibira, narose umwanya wo gutanga amapasi no gukina urukino ruteye ubwoba cyangwa igwiza kuruta uko nari maze iminsi ndanabikora. Ndetse naho yagiye anasigurira impamvu turiko turamubona mu nkino zitandukanye za Barcelona kutiyumvira kumwongera amasezerano kirumvikana. Mugabo kandi je ku bwanje ce ngaruka nkibaza: eske Barcelona bafise umugambi wuwe? Bafise abakinnyi bahe bagiye kurondera kugira ngo bashobore gusubiriza uno mugabo witwa Robert Lewandowski? Ku bivugwa ngo nta n'umwe bazosinyisha, ahubwo bazokwizera umugabo witwa Ferran Torres. Lewandowski niya nako umugabo witwa Marcus Rashford niya bamaze kumera neza, ndavyumva. Mugabo mu gihe Marcus Rashford ataraza neza, ugaca utunga Ferran Torres nk'umukinnyi atangura mu kibuga, Lewandowski wamwigijeyo, vraiment sinza kubona Barcelona ihangana cyane gose ku rugero rwiza. Ariko ndibaza ngo nibaza kurondera umusatirizi ameze neza mu nimero 9, hanyuma agaca utandukana na Robert Lewandowski, ku bwaje nta kibazo na kimwe kiza kuba kibirimo. Nivyo novuga. Ubu numvise ngo umugwi wa FC Barcelona ngo nta mugambi bafise wo kuja kurondera umusatirizi nimero 9 mwiza, ngo bafise target yo kurondera umusubirizi wa Ferran Torres. Ferran Torres mu mwaka uza azoba ari we mu nimero 9. Niba ari umu titulaire hariya. Yeah. Mu gihe bamukuye kuri nimero bavuga ngo buriya ntiyari no mu nimero 9, ni umukinnyi w'umuwinga witwa Ferran Torres. Ariko uno munsi umva ko Robert Lewandowski novuga ngo ariko aragerageza kuba baraba ko ashobora kuba botamwongeza amasezerano, kubera ko nashaka ariko aranasaza. Ferran ateye ubwoba kabisa. Ferran n'umukinnyi aje mu kibuga ashobora kuronka occasion zibiri, izo occasion zibiri zikavamo ibitsindo bibiri nyene. Ferran ni wa mukinnyi na occasion basawushije ubona neza ngo umugabo yari yagwanye kabisa, bipfuye kwanka, mugabo iyo occasion yari yayigwanye kuko bishoboka byose. Ariko mugabo biracagoranye kumuha ubusatirizi bwa Barcelona ngo buyobore umwaka wose, kandi kanatsinda. Uretse na Barcelona erega, na ekipe zose zikomakomeye zikina match zikomeye, biragoye gufata umusatirizi umwe nimero 9 kugira ngo akine muri iki kibanza, hanyuma ngo ashake gukina ko wenyine. Na Erling Braut Haaland arakina mu kibanza kimwe, mugabo ukabona ngo Haaland wari ukeneye Julian Alvarez kugira ngo aze kugusubiza. Ni hamwe gusa byaciye bipfa nkaho Julian nawe yaba akeneye gutangura mu kibuga, mugabo wari umukeneye iyo aje akakubera doublure. Urabona ko ari umukinnyi mwiza uri Mbappe. Kylian, uravuga ngo uzokina match nyinshi, mugabo byiza urakeneye umukinnyi nka Gonzalo Garcia ashobora kugufasha. Nimba afise muri Liverpool Isak, ndakeneye n'undi mukinnyi ashobora kuza kumufasha muri iki kibanza kuri nimero 9 amusubirira. Rero je ku bwanje novuga ngo nibyo, biragoye gutunga Lewandowski na Ferran, kubera ko umwe wese akeneye kuba muri 11 batangura mu kibuga, kandi biragoye yuko umwe uzomuha iminota 10 10 buri rukino mu nkino nka 10 zikurikirana. Ariko mugabo nibavyumvire ko ivyo gusubiza Lewandowski, ariko banavyumvire barondera n'undi mukinnyi ashobora kuza gufashanya na Ferran Torres. Ku bwanje nibatunga Ferran gusa nzobibona nk'ikibazo, ahubwo nobona ni mwari gufuma mugumana Lewandowski mukabatunga ari babiri. Ya, nuko kabisa bimeze kubitwa Robert Lewandowski. Ariko kandi tuja mu nkino vuga ngo zariko zakinwa ku munsi w'ejo, reka no ku yindi minsi wanashaka itandukanye, yari qualification ya Coupe du Monde, aho novuga ngo Georgia igiye gutsinda igihugu novuga ngo ca Bulgaria ibitsindo 3-0, mu gihe mutsinze Liechtenstein ibitsindo 5-0. Litwanza gutsindwa na Pays-Bas ibitsindo 3-2, mu gihe ikipe ya Luxembourg yatsinze ikipe ya Slovakia 1-0. Ikipe ya Bologna ya ba Robert Lewandowski gutsinda ikipe ya Finland 3-1. Belgique, Ububirigi buza kuyabwira ikipe ya Kazakhstan, mu gihe ikipe y'Ubudagi yakira atsinda ikipe ya Irlande du Nord. Turquie, ariko rukino vuga nashaka tugomba tumare kanya gatoyi, bariko barakina n'ino ekipe novuga ngo ya Espagne ibitsindo novuga ngo bishika kuri bitandatu, aho novuga ngo ibitandukanye novuga vyariko biragerageza gukinwa. Ariko imbere wanashaka ni Espagne kiratsinda Houston. Kino gihugu novuga ngo ca Turquie ibitsindo 6-0, ibitsindo vyatsinzwe na Pedri ku ipasi yitwa Nico Williams ku 6, mu gihe Mikel Merino yari yatsinze igitsindo ku ipasi ya Mikel Oyarzabal. Ferran Torres gutsinda ku minota 45 ku ipasi ya Mikel Merino. Ferran Torres aza kuba yiyongera ku ipasi ya Lamine Yamal. Mikel Merino atsinze ku minota 57 ku ipasi ya Lamine Yamal. Pedri Gonzalez aza kuba atsinze igitsindo ku minota 62. Turquie y'abakinyi ba y'abanywi ba Idizi zana ba Arda Güler biza kuranga batsinze ibitsindo 6-0. Espagne twabivuze ku munsi, tubivuga ngo igihugu ca Espagne kuko aca igihugu uvuga ngo gikomeye, no cyane ko kigaragaza gitsinda igihugu ca Turquie, naho nyene babasanze iwabo. Novuga ati ni urukino ruri clear, ni urukino ruboneka.